Gasa iti biyak. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti maysapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasa iti biyak. Ay, apay ka day anak kaw. Sinaay ka, sinaay. Ay, aginggat ka ano ayat ti kastoy a klase ti panagbiag. Nakakaasi ta amang bembenat iti budget. Kano ayamet ang makagatang kadagiti kayat ko agatangan. Awan pa'y met ti lulung awan ti panagbiag. Pasig a kinarigat ti malaklakam. Ay makapauma ti kastoy. Ay na, anyagay nga ron ti mabalin mau. Katalaga akas na ti panagbiag tayaw. Naimbag pa'y talaga nila kay mau. Di na kayo mabisbisinan. Agsida kayo latamot iti naimas. Makaniyaw, dagiti kayat tiyaw akanan. Ay na, dumalat tano adda kwarta nanang. Ay, no siyak, jak maanusan ti kastoy a klase ti panagbiag. Unfair met ngamin tinamarswa. Ado dagiti aglaplapusanan iti kwartada. Ngam ado met ti awanan. Nga oray ba inte, kat dandani di pa'y makaigam. Ay, unay kan anak ko. Tayramraman mo pa yan tinamarswa. Dakas ti agsao may kontra iti namarswa. Ay na, manggedak tumot nanang. Tapno sa anak laeng amang namnama iti birok ti asawak. Anya, mangged ka. Kat asino nga iti mangaywan ka dagiti anak yaw. Imbag no matapatam ti birok ti asawam. Tapno iso ti mangawer. Kat sika ti mangged. Anya. Ay na, nagmayat at talaga ti agtambay dito'y balay mare. Agkakangina dagiti kagawaan nyo. Kun magusto aklaunay dagito'y sofa. Ay na, marelax ta no kastoy ti pagtugawan. Sa agsik kawil nga agsel cellphone. Anya? Katuan mat mare. Ay na, umapalak at talaga kun ka mare. Napintas dayto'y balay kompleto pa'y dagiti kagawaan nyo. Adda pa'y flat screen at TV yo. Idinto tada kami. Ay na, radyo lang ti adda ijay balay. Adanda ni saan mi pa'y amaigatangan iti bateryana. Investment mi dagito'y kinilakay ko, mare. Iso ti pangip-ipanan mi iti sweldo mi. Tapno adamot at ipakakitaan iti nagbambanugan mi. Umapalak at talaga kun ka mare. Kaya't ko kumamot yung trabaho. Kat, adamot ti anak yung aywanan, mare. Dumakil ba si tinaudi nga anak ko, manggedakmet, kat isarek nak amare. Ay, katuan amare. Basta saan pa'y nga ita. Aywanan pa'y kit di dagiti anak mo. Hay! Naibos man gaya man ti gatas ni baby. Basit pa yun ti bagas. Ay, una yun ti kastoy abiyag. Ay, hindi na bakit. Ay, naimbag pa'y kit di taan anusak ti aglaba iti lampeng. Kasanungay no diaper. Kakaasi ta amang bembenat iti budget. Pasensyakan bakit. Amo ka basit lang ti sapol ko. Ngam sa anak mo ngagkurkurang amang ipaay iti masapsapol tayo sa nga pamilya. Aginggat ka ano nga taakastoy. Apag iso akanayon ti matmat gadan. Awan pa'y mat ti maibul sa anam namaan ko ma, no addaman ti emergency adumteng. Pampanunutok mo dagita ba kahit. Sana bali. Tadublyak ti gagat ko. Tapno maipaay ko amin na masapsapol tayo. Saan ko malaang nga agpatingga iti dayta? Diyak kayat ti apag iso laang. Adda kumamot at ti maibul sa nga extra money. Dayta ti kayat ko nover. Bakit? Naimbag pa'y ni Maririta. Agkakangina dagiti kagawaan da. Saan laday ta? Magatang da amin akayat da agatangan. Gaputa ado ti kwartada. Ay makapaapal at talaga. Oh, na yan, paray. Nagunag mo na ito sinayang. Madiday ta, paray. Itatalaan nga naggrana.
Agsin na sinay ka. Kasla di mo kaya ti panagranata. Saan nga itikas na pare? Umay na. Ado lang kami di pampanunutak. Kas kumaitan niya paray. Kas lang amin aburido ka launay. Kasano? Kaguran nak ni bakit ko. Gapo iti adda pa nagbiag mi pare. Kanayon na nga ikumpara ti panagbiag mi kada kayo. Anya? Uwan pare. Naimbagpay ka no kada kayo. Tananam ay ti panagbiagyo. Lalo na ti pagtugawan. Agkakaimas ikang kaninyo. Kung ado ti kwartayo pare. Dayta ka na yung tisang kaibagana. Anya? Uwan pare. Isoyak amo ti panunutak. May papaay ko mo ti masapsapol da. Oray kaskasano. Ay la. Ipakaawat mo kinkwana asaan tayo nga agpapada. Iti kasasali ti panagbiag paray. Addaan kami basit nga agpaisaw. Saan kami matla naragsak? Kaputa awanan kami iti anak paray. Saan kami anaragsak? Idinto tada kayo. Naragsak kayo. Kaputa ado dagiti anak yo amang ray-ray. Aw kada kayo. Pare. Uwan paray. Saan aday ta ti pagpanunutam iti anya latita? Saan aparikot day ta? Kaputa saan kayo may aglangan aman? Kasano ngay mare? Adda ka di mairekomendam kanyak apag trabahuan? Talaga ka di adisidido ka amanggat, mare? Una mare, disidido ak talaga. Gaputa kayat kumati maadaan iti bukod akwarta. Ngam kasano dagiti anak mo? Ay na, adda ni nanang ko apang ibatsak kadakwada. Iso apang asim ka din, amare. Ikuyog nak inton agpasyudad ka. Amangan mat noong tanak nila kay mo. Saan nga agungot day jay? Iso ti ungtak ano bilang laang. Tulungak lang arudan amanggad. Iso pa'y laang ti agungot no kas pangarigan. Kurang nga adayo ti matmatgadan na, mare. Maala, pagsaritaan nyo day taan na imbag, mare. Sa nabale, tainton ka ni kadwa pa'y laang ti panagpasyudad ko. Nawaya pa'y laang ti aldaw tapno agsarita kayo ana imbag. Sigurado akon iti desisyon ko, mare. Sumurutakkan ka, inton agpasyudad ka. Nanang, sumurutak kinirita ijay syudad. Mapanak mo't manggad. Isopay apang nayon iti masapsapol dagiti ubing. Anya, mapan kay jay syudad. Kasano nga dagiti anak mo, nang runa ti inauday, kat nasuruklag amay sa titawan na. Ano sa nyo pa'y laang idang aywanan, ananang? Saan na bale? Tawan mo't unay ti trabaho ijay talon. Anya, Wananang, ano sa nyo ka din Saan na bale tatrabaho ti mapan ko aramidan ijay? ay unay kandina. Anya ka di tinaknakan mau tapno panawam dagiti anak mau. Awan nakan ko, nanang. Talaga a desisyon ko daytoy. Tani, makitkita yung ti sitwasyon mi asa nga pamilya. Awan mo ti makitak aparikot anak ko. Sana kayo ba't abisbisinan ti asawam? Kunayo laang daytaan, nanang. Gaputan nagmayat ti panagbiagyo kinitatang. Da kami ngay, nujak aramidan ti kastoy. Ay na, saan siguro ang makaraman dagiti anak ko iti naimas amakan. Amangan no itlog laang ti kaimasan amaramanan da. Nalabas ka mat, Dina. Kano agagatang mati asawam iti karnay. Basta, di da kun maigawid pa'y nanang. Basta, agpasyudada. Ay na, jak amokin ka, Dina. Jak amaw, no nasisirap ka iti kwarta, wano talaga laang nga awan bibiyang mau kadagiti anak mau. Anyan ti anak talakay. Talaga asaan ang nagpangadwa ng ibati kadagiti anak na. Hey, jakam mo, iti na anak mo. Kwarta lang, tiyan si panurot na. Baraga, no dangarod master kan na ijay syudad. Anda siguro, yung mamangan no, nababamid lang ti suldo na. Kitnawan ti na ilepas ng adal. Bayam, tapno mapadasan na tirigat, bareng makaamirais. Huwag nga rod
Nanyapay ngamin ti sapulan na. Saan mo't nga kurang ta asawa na amang ipay ti masapsapol ta. Kwarta nga rod lakay. Saan a kontento ti anak mo iti mayaw-awat ti asawa na. Iso nga agbirok mat iti panggedan na ti anak mo. Mala, bayang bakit. Tinapatag. Aywanan ta animbag dagiti apo ko ta. Tapno makatigid lata ni Nover amanugang ta. Ay na, nagganas at talaga dito'y syudad, Mare. Ay, inayaban ka lang dito'y atap no manggad, Mare. Wen, Mare, di ka madanagan. Ala, anya nga ikat agapura kaamadan iti trabaho. Ano sampay nga rod iti bara? Wen, Mare, di ka madanagan. Kan may sa, na-enjoy ko mati trabaho. May sa alawas kon itibar a pagpapayak. Ngam kita amare. Trabaho ko malaan. Wen, Mare, di ka madanagan ko nakmanan. Alaag pa ilang dagiti anak ko, nanang. Tatang, sa nabalit sa badumot indon bigat. Kahit awan sirregda. Kitwan na barok. Tapno mailiw mo mat ida. Uwing nga rod, tatang. Kailiw ko mutin ida. Kasanumot ngamin. Makalawas na jak ida lakadwa. Agam, makalaba ka nga tano alaam ida baraw. Ay na, naalikutag tinauding anak yaw. Papaanawa. Kabailak mo't kay di, nanang. Isungawan ti parikot iti dayta. Tapno makay na kayo umot ang agawil. Wan nga ron barok. Kahit isublim to manan ida, inton malam ti Domingo. Tapno, di ka maladaw asumbrok iti trabaho, inton Lunes. Uwin, tatang. Agyaman. Ay wan gayam. Imbawag ka din kan ka ti asawam. Uwin, nanang. Day talat ta kwarta mo ti damdamagan na. Ay, anyan ti asawa maya. Ay, pasensya ka ni ti anak ko, barawk. Sapay ko ma, tama ka amiris tao, asaan anasaya at ti pakpakita na nga ugali na. Mare, agawid tan, nabartakan. Madamdaman to ka di, Mare. Ag-enjoy tapay mo, ha? Ngam nabartakan, Mare. Agsisinublatan dagiti lalaki ang makitable kan ka. Nagangay na. Gaputan na pintas, ha? Ay, anyan, Mare. Nagalas mo't day tangar aramidam. Ba't di ka bungat na, Mare? No, kayat mo. Agawid kalatang ijay dakus mo. Sana balit na kabalak ti bagit. Ala nga rod, Mare. Makaamo ka, itibiyag mo. Hello? Apay ka diyan nagbayag mo sumbatan ti awag ko bakay. Ay, kapang bangon ko. Nakasilent ti cellphone ko. Iso ajak na pansin nga, dagayam awag mo. Anya, alas 10 itagsapa. Ngum kariring mo. Ay, nasakit nga ro ti ulo. Na-hangover ha. Anya, nukas ta agbarbartag ka itan, di na. Oy, Nover, awan bibiyang mo ha. Kwartak tiyin inom ko. Iso adinak pakibyangan. Aywan gayam, agpaw itak inton bigat. Gaputa ado ti kwarta. Dakkel ti sweldo. Saan akas iti sweldom amanulaang. Takkal di swildom ngam kita amot kumatiklase ti trabaho. Apay, nalinis mo ti panggada ka. Oy, Nover, uray bar ti pagpapayak. Disente aklat ta babae. Gaputa sa anak mat nga aglablabos iti sangwanan dagiti lalaki. Kan sa anak apa-aprusan kadakwada. Yak amuging ka di na. Pudden talat ti saritaan ta. Gaputawan mo't la ti sirsirbina. Sa bali mo't tingkay bagbaga. Imbis kumakumusta dagiti anak mo. Nagadulaki din nga ibagbagam. Bye! Ay,
Nagbaliwan ti asawak nanang. Tatang, di na tayo mutin pagan ano. Kaya na, bayamon, parok. Bimak nang ngabay ni Suana lipatan na tayo. Tunggal awagak, ibaga na abisay. No saan abisay, makaturturaw. Mapan ko kumangarod pa siya rin. Ayun na, sayang ti aldaw. Kun may sa, adadag iti ubing. Ay na, bayamon barok. Sana balik, tabakit mo tan. Adam tibukod na panunaw. Isuadi na tayo pagkananaw. Bayan tayo latan. Para makita inton masungad ng aldaw. Tatang, Dumaminsan, naskan nga ikan tayo magtitipag nakman na. Sana do tayo tiyag pakpakaseng agdawdawat iti atensyon na. Ay, Jakon umanamong iti aramidem, Mare. Ha? Inayaban ka dito itap numanggad para iti pamilyam. Ngam anya ti inararamid mo. Mare, mangmang tedak mata kadag iti anak ko. Wen ngam nakasaritak ti asawam. Kat sigon kan ko pasaray di mo ida kasarita na imbag. No kasarita man ti asawam, saan nga agpaw ti saritaan nyo? Kan pasaray agungot ka kano. Anya? Ta nagipulong kan ka ti sinalbag a lalaki? Ay, agpanunot ka na imbag, Mare. Addaan ka iti asawa kan anak. Si katilugi no itultuloy mo day tangar aramidam. Kan maysa, jak kanunungan ti kanayon mo panagbartag. Ti dakas na, kumpurmilatan a lalaki di ti kasangsangom. Apay, saan ka kadi mabutang nga ang mga nupagaramidan da ka iti dakas? Alawanan, pasensya kan Mare. Bidot ko ti amin. Agpakada ako nanang. Nay, itakalaang nga nagawin. Kan manulaang nga oras na kinaayayam mo ti inaudi nga anak mo. Saan pa yasimbang pati asawa am kantido ang anak yaw? Pumanaw ka na dagaws. Nanang, adasarag ko inton rabi. Sayang ano sa anak asumrak. Ay na, mabalin mo't nga aglangan ka pala iti trabaho. Kakaiso na nagawin ka. Di mo pa'y urayan ti asawa am kandag iti duwang anak mo. Sayang nga rod ti oras, nanang. Saan nabalit na nangyigak mo't iti abastuda? Dayta tinapatag. Ay na, anak ko. Nagbaliw kan. Kwarta lang ti amam. Nanang, praktikal itan ti panagbiag. Saan tayo amabiyag no awan ti kwarta? Jak amukan ka, di na anak ko. Gamlaglagi pum ko ma. At dapat pataglat ta ti pamilya ngam iti kwarta. Panunutam dayta. Talaga sa balin ti ugali ti anak mo bakit? Wen garod lakay. Di nan pagan ano dagiti anak na kanti asawa na. Uy, ngarod. Ay, awan serbi na gimatang itagkakangina kagawaan. Gaputa saan mo't lang nga maapresyar na kita anak na. Wen garod lakay. Ti pagamkak. Amangan no mauma ti asawa na. Kat ipanaw na dagiti ubeng. Awan ti maramidan ta no kastawan bilang bakit. Iso ti ama. Kansan mo't ta na pagan ano ida ti anak na. Sa bagay matkit dia. Ang sapay la kumata ang panunot ti anak ta. Kat amirisan na anaimbag dagiti maibagbagakan kwa na. Unay mo, Daytan. Apay nagbayag ka mang sungbat iti awag ko? Pasensyakan ba kayo? At dalang amin tararamidag. Aglutluto ako iti pangrabyan may karag iti anak ta. Kasta? Kat, anya ti si Dayo? Pag si Dagmam mo ida iti pinikpikan ba kayo? Ay, rumbang lang. Saan amabalin apasig anatang ti ipaspasidam kadakwada? Ha? Ewan gayam. Iso nga imawagak, taibagakan ka nga uray agawid kan. Bakit? Di kan kayat novel.
Addan sa baling ay ayatak iso nga agsinatan. Ay saan bakit? Pangasim. Agasawa ta. Iso asaan arumbang agsinata. Nauma akon kan ka. Awanin ti mariknak apanagayat kan ka. Iso apumanaw kan kat ibatim dagiti ubing. Pudno ka di nga addan ng iso katam kanyak bakit? One over. Iso apumanaw kan di tabalay kat ibatim dagiti anak ko. Sige, pumanawak iti dayto abalay. No di na kon kayat. Jakon idaldal ti pagiking ka. Ngam itugot ko dagiti ubing. Anya? Apay, kabaalam nga ipaay dagiti masapsapol da? Pangalaam kumamot nga iti kwartam? Kat no birok ko lang siguro iti may nga oras, ti birok mo iti may nga aldaw. Basta, ibatim ida, tasyak ti manggastos kadakwada. Saan? Itugot ko ida. Tapno nawaya ka ang mga ramid iti kayat mo. Anya? Ay, hawanid lakay. Impanawan ni Nover, dagiti apo ko ta. Kailiw kunto ida. Talaga saan kang pampanunod na yadina? Pinapano na kid din in over? Naulaw ti anak ta iti pirak. Iso lang tinapatagkan kwa na ita. Kan, naulaw iti lalaki na. Diyak kanunungan ti anak talakay. Agawid ko ma, tapno makasarita kiti nalapat. Oray siyak bakit? Isakit ko ni over. Kanda kityan lakda. Ay, biyag aya. Patsak nga agbabawin to na ijay. Ngam sigurado nga inton naladawan ti amin. Naimbag ta nagawid kanina. Wanan. Kahit apay nga ron nakasta tilangam. Kan apay adagiti ang lupot mo, ti awit mo. Kan apay a tricycle tinagitulod ken ka. Sigod mo't kat dagiti agkakapintas alugan ti mangitultulod ken ka tunggal agawid ka. Nagawit gaputa nagsaran ti pagpapaayak abarnanang. Kat nagdiritso ang iti balay mi kininover. Ngamawan mo tao. Dang nga kakit di Kalpasan na pinapanaw mo dyan tao. Birbiru kamitan. Nanang. Awanan di na. Impanaw na dagiti anak yaw. Gapaw ta pinapanaw mau. Tanda nang isukatam ken kwa na. Ken nagadaw ti kwartaam. Nanang. Nagado ti kwartam kunam. Ngam awan mat pakakitaan. Anya ngay ita. Dakkel tinapukaw ken ka. Gaputa dagiti aga amam tinapukaw mau. Agbababawi ang itinaramid ko nanang. Naamiris ko ang apatigayam kanyak ni Nover. Awanan di na. Naladawan ti amin. Gaputadan kabalay ni Nover. Kat isaw ti kay kayat dagiti ubeng. Gaputa isaw ti nangiparik na kadakwada iti pamatag ti maysa nga ina. Adi mo impaay. Sana bali taado mati kwartam ako nam. Di mo isukat ti pamilyam iti kinabaknang. Tati pamilyam ti kinabaknang adinto mapukaw. Papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasas iti biyang. Isang sagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Gasa itibiyang. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Iti daytoy agundaway, isagot mi manan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Gasas itibiyang. Aywan kaya. Sa dino ti pag-enrollam iti umadanin pa nag-enroll, Lara. Ha? Eko dito yaklat ta ili, Ashley. Kayat mo asawan. Iti State University? Public school?
Wala. Apay si ka. Sa dino ti pag-enrollam. Siyempre, ijayak syudad. Ha? Saan nga min nga enjoy ti panagadal iti kolehiyo no dito ilaang probinsya nga agadal? Pulos nga awan enjoyment ditoy. Siguro. Ngam-anya ngay nga rod. Adamot dito iti kurso kayat ko. No bilang laang. Os? Amangan mo ditoy ka. Gaputa awan ti umdas a kwarta ni nanang mo abus-busam ijay syudad. Anya? Ex-abroad ti inam. Ngam saan na kan samot akabalan apagadalan ijay syudad. Pang State University ka laang. Day, apayakas tamat tanti ibagbagaday jay nga aslikan ka anak ko. Jakman amo nanang. Ngam sa bagay. Saan anakaskas daaw. Tasipod pa'y kat nauyaw at talaga. May saan mulatan nga ikaskaso anak ko. Wan nanang. Tandaanam da ito oy. Awan mo tinagdumaan ti private kan public school. Wan nanang amok dayta. Kan may sa, no para kanyak. Okay akong dito'y probinsya. Nataltal na. Kan, adayo iti polusyon. Kan, mas competitive pa yung dagiti estudyante iti public school. Ngam iti private. Ay, wan anak ko. Husto ka iti dayta nga imbagam. No may papan iti kwarta busbusam. Adamot basit nga urnong ko iti panagabrod ko iti mano atawan. Nanang? Isu asaan ka kumangagpapik to iti dayjay nga Ashley, ha? Dagiti ibagbaga na ken ka nga awan umdas sa busbusam. Ay, basta, igaed mo ti agaadal, anak ko. Ay, di dalat tapagyamanan no addaan da. No apay amasapul da pay laeng nga aguyaw. Ay, na yan. Pangalaan nga hingamin ni Dina iti dakkel agatad abusbusan ti anak na. Malaksid no dakkel ti urnong na iti panagabrod na. Isumat nanang. Isu nga ron, adito'y kanulatan probinsya nga agkolehiyo ni Lara. Taawan kwartada. Kunam kit di No agpurma day je adina. Kunam lano ado ti kwartana. Ngam dito'y matgayang probinsya nga agadal ti anak na. Piman mat ni Lara. Saan na mapadasan ti mapan agadal ijay syudad? Anyaya ka no ti kurso na nga i-enroll na no bilang lang. Nursing ka no, nanang? Nursing pa'y gayam. Ay na, maag at talaga ni Dina. Di pa'y laijay syudad ti pagadalan ti anak na. Tamas advance siguro ti amin ang maadal ijay. Nagpadaan da nga agina, nanang. Ang basta siyak, inton umay alawas, agpasyudada kon. Ha? 1 week before ti pasukan, naskan nga dakon ijay syudad. Tati pa nagdalos ko pa iti agbalin a boarding house ko. Oo na yan. Apa nga isyo katakwado, ti panagadal ni Lara, ti public school, dito probinsya, mare. Jakman amo mare. Ano mo ti magidandanon kanyak, anapan imbagbaga ni Glenda iti kaaruba, nga awan kanu ngamen ti umdas nga urnong ko. Aniya? Isu kanu ti makagapo, no apay adyak kabailan apagadalan ni Lara iti private school iti syudad. Oo na yan, judgmental nga glawlaw yan. Ultimo ti panagadal iti public school, kat issue. Ay, awan lakit. Amumatan, Mari Glenda. Ay, dilat taagyaman, no kabailan na apagadalan ti anak na iti private school. Apay payla amasapol nga aguyaw, kan sumanaw iti liklikunat. Nairwang tayo niti kastya yung ugali na. Pagyamanan na Taada na talaga na trabaho ti asawa na. Kasalon ngayon, awan. Dayta nga rod. Saan na kumanga ikumpara ti estado ti panagbiag mi kadakwada. Tadwada nga agsapsapol para iti anak da. Ngam siyak ngay, sipod pa'y kat solo parent akon. Ay, saan mo kay ayon ti bagi mare? Mas pilibak yung kang biti tayo dya, Glenda. Ha? So, kanayon mo lang palagi ti anak mo.
Igaed na ti agadan. Kahit masawan, mapanan ni Jesu dati anak mo, itamare? Juan Mare, intun umay ngaminan alawas ti rugi ti klase da. Kasta ka ti? Kat, apay nga saan mo nga intulod ni Ashley? Saanin Mare? Amo na mater aramiden na. Sa bagay mo't kiti, ayun kaya. Anyay mo ti course na ti anak mo. Accountancy, Mare. Private school, ti pagadalan na. Opo, mayat Ti anak ni Dina, nursing kano ditoy. Ngam ditoy mat State University ang nag-enroll. Dito'y malang probinsya. Ayuan, mare. Amok tayo ta, naibagabot ni Dina kanya, kaya di na minsan. Mapit lang. Apekat katawa amit, ha? Kasanumat ngamin. Kaslasaan ngagpampanunot da Dina. Nursing ti kurso ti anak na. Ngam dito'y probinsya nga agadal. Kan public school pa'y. Amo, mare. Saan anak katawa dahi ta? Tinapatag, kat ti panangigaed day, ti panagadal da. Oho. Kasanumat ang maigaed na ti panagadal na iti State University. Ti anak ko ti mabalin mo apangibagaan iti kasta. Gaputa private ti pagadalan na. Kumusta ti panagadal mo, anak ko? Ayos lang, nanang. Amo yung matan. Medyo narigat ti kurso a nursing. Ngam amok akabalak na ito'y. Pagyamanak unay, gaputa kasta ti aday ti panunot mo, Lara. Igaad ko ti agadal, nanang. Oray narigat. Wen tapara matlaeng ken kaday ta, anak ko. Awan ti sanikwa, wano kinabak na nga may patawid ko ken ka. No di ka, day tala panagadal mo, anak ko. Nanang? Isungay pamaysam ko mati atensyon mo, iti panagadal mo. Aguray pa, iti panakiayan-ayat. Wan ka di, nanang. Awan pa'y kadagiti planok ti panag-boyfriend. Nasayaat no kasta, anak ko. Duabulan pa ilang tinapalabas manipod na gamamo ta ijay classroom. Gamit agayan ayatan. Kit anya nga ron. Kasta talaga, Ashley. Diyak lang pagarupa na makasara kak itinagwapo a lalaki akaskan ka. Oray siya. Diyak mo't pagarupan na makamamuak iti nagpintas a balasa nga kasking nga. Sika talaga. I mean nga yan. Awan na ramidak indon malam. Ang mga numabalin ti umay iti boarding house mo. Ha? Bumatangak to niti food and drinks. Uy, kayat ko day tanilo. Anya nga oras ka nga rod nga umay? Mga alas 7 ti rabi, Ashley. O sige, umuna akton nga gawid nga rod. Sumaruno kanton no umay ka. Ay na, kung naklakid din, no, sino tinakarupangan dito ti Rosena? Si Kamit gaya, mare. Ay, parikot ko man ti anak ko, Mare. Ha? Taapay. Diyak ngamin makontak ti cellphone na. Nay, apay nga. Diyak nga rod mo. Madanagan akmat na. Ay, sus. Day takit din. Ang mga gidimot, no, naibarkadan ti anak mo. Anya? Ay, si kakit dimot, Mare. Ha? Saan akasta ti ugali ti anak ko? Ha? Amo ni Ashley ti aramidan na. Mawatam. Salbag ka pa'y lang. Kasano day tuyan, Nilo? Nailaw ang tamadan. Di ka di madanagan, Ashley. Anyaman ti bunga na. Kit takdarak day ta. Ha? Awan ti rumbo nga pagdanagan, kunak manan. Sikan tumat ngamin. Gimatang ka pa lang iti arak. Ay, kasano numaamuan ni nanang dayto eh. Sigurado ang makapungtot day jay. Ay-ayatan ka, Ashley. Kit saan to apulos nagbaliw day ta. Isong ano bilang mantad da ibunga na. Sana nga agpangadwa ang mangitakder ken ka.
Sapay lang kumatapod no amin ti bagbagham nilo. Adda good news ko, nanang. Anya day ta anak ko. Di exam may na panalawas. Pasado ak, nanang. Nasayat no kasta anak ko. Adapay nga igaad mo ti panagadal mo, wan. Wan, nanang. Ikarik day ta. Narigat man ngam again enjoy ak mo ti panagadal ko. Uray State University laang ako na ti Kaaruba. Saan mo nga ikaskaso dagiti sao-sao ti babak ng akaaruba? No siyak, tinapatag, mait-itid ko amin dagiti masapul mo. Saan anapatag, no baknang wano saan? Sa bagay matkit di Mala, agi na nakangarod anak ko. Uray saan akong nga agluto iti pangrabyanta. Mapantalangan mga ni Jerwar. Tadamat ganas ti good news nga imbagam kanyak. Agyaman ak, nanang. Pangaasim man, Mare. Sikapay lang ti makam mo amang pakan kadagiti aso at tarakon mi. Ha? Sa dino ti papanam? Mapanak ijay syudad. Mapan ko man sa rungkaran ti anak ko. Anya? Ay, kundi papakan kay titarakin nyo. Kalpasan ti panangibaga masalbagak una yan. Kunaklada ijay, Mare. Sikakit di mat. Apa sa rungkaran ti anak mo? Nakuna na ngamin asaan ka no asimrek iti dua nga aldaw. Nasakit ka no ti bagbagina. Ala! Ay, jak makaid namang pampanunot. Iso nga agpasyudadak itamat laang. Agsubli akto siguro no agimbag. Mala, inkan mare. Siya kunti makaamamang pakan iti tarakan nyo. Oh, anya nga rod ita. Apay asaan ka matagtagari, Ashley? Ala, agsukat kan tamapantay di ospital itamat laang. Ang mga noan niya da itan amarikrik-nam. Napana kun idi kalman, nanang. Anya? Kat, anya nga rod da itan? Masikugak, nana. Anya? Dua bulan ng tisikog ko. Impagarup ko nga adda ka dito'y syudad nga agad atal. Ngamsaan mat gayam. Pakawanan nak, nanang. Amok kanaklo na ka nagbidutak. Di mo man la pinanunot dagiti rigat kan sakripisyo ti amam. Tapno laang makadal ka. Iti private school pay. Nanang. Isumit lagayam asaan mo unay abasbasaan dagiti chat ko kan ka. Tagayam, adar aramidam asaan anasayaat. Kat, asino ti amatisikong mo? Ninilo, nanang. Kaadalak batlaang. Ngam idim pakaamok kan kwa na masikugak. Sana na nag-reply aging gait na. Anya? Ala, umuna ka ni Ije Balay. Tagdapay gatangak dito'y tersena ni Maribelen. Wala na. Oh, mare. Kaduam mo't anak awit anak mo. Apay, awan klase da? Adda, Mare. Apay nga ron nga nyawid mo. Ay, wen, kumusta kaya? Yung pa-check up mo ka di? Anya nga ti sakit na. Ay na, Mare. Iti kinaado ti saludsud mo. May salaang ti sungbat ko. Anya? Masikog ni Ashley. What? Kunak lakit din no adday jay syudad nga agad anal. Ngam saan matgayam. Manupay lang ang abulan tinapalapas manipod ng rugi ti eskwela da. Ngam di, awan mat. Nagpasikog lang iti kaadalan na ababaero. Anya? Ay, una yan. Naibagpay nga rod ani Lara. Tauray public school tayan na. Katikagad na latatagatal. Ha?
Saan matla nagkuri ti private school na naginrolan ti anak mo, iti kinasayit na? Saan mo matla na isuro iti usto? Ay, una yan, Mare. Uy, nakabanga ba inkay ti kaaruba, analpasam nga inuy-uyaw. Kinan mo matla dagiti saom. Nukasta, adda di tabalayda ni Ashley, Mare. Gatwan, di pa na minsan nga daw inyawid ni Glenta. Ay, una yan. Kung naklakit din, ano agadali ti private school? Kat amo na alamiden na, akas iti kanain nga ibagat inana. Ngam, anya nga ita. Maal-ala aya nga min iti private school ti kinalaing ti maysa nga agadal. Saan, Mare? Kung naktumit. Gusto ka. Kat, adda di tangarod ti nakasikog iti anak na. Awan, Mare. Sigun iti istorya ni Mari Glenta. Kaslasan kanumat nga interesado, ti lalaki kini Ashley. Ay, sus. Kaasimat no kasta. Ay, sapay la kumata saan amay pada ti anak ko. Iti napasamak iti anak na. Kunaklakit din no asino ti nurse ang masabat ko. Si kamot gayam Lara. Di kamot tanay lasin. Tamanumot atawan asanta ang nagranrana. Ha? Aywan, Ashley. Siyak nga rod. Busy akamin iti work ko. Kumusta? Daytoy, mapanak man na iti pagadalan. Mapan ko sukunan ti anak ko. Kinder nga minan. Ah, kasta ka di? Naimbag ka pa'y. Tanatungpal mo ti arapaap mo agbalin a nurse. Ha? Siyak anang uyaw idikan ka. Kastoy, agi tultunod kan mangsukon iti anak na. Naada anak iti anak. Ngawan na talgad at trabaho akas kumamot kan ka. Si kakit dimot, Ashley. Saan pa yan daw ti amin? Lakit di kayat mo, kan kabaulan ti bagim. Why not to try manen ako nada? Agadal ka manan, nga ure addan anak mo. Ha? Mabalin mo mat nga igiddan ti panagadal mo, nga ure agad-adal mat ti anak mo. Isu na lang, ta dito'y public school, state university, tapno asitag kay ti anak mo. Uwan ko mga ron. Ay, no amok la ko maidipay. Dito uyaklat ako man anagadal. Sa anak ko man anapan ni Jeshudan. Si kakit dimat, mabalik mo apagbabaw ti panagadal mo ijay. Ngam saan mo ko maapagbabaw ti kaadda ti anak mo ita. Blessing ti anak. Isu nga aywanam kitdi nga ore aggiddan kayo nga agadal. Anya ngay nga rod, no dayta ti gasat mo iti biyag. Awan nagdumaan ti pribado a pagadanan kan saan. Saan nga iso ti pangibasaran iti kinasirib ti anak. Bueno papagayam, ditan tinagibusan ti may sapay apakasaritaan. Dito'y drama tayo, Gasa, iti biyang. Insurat ni Donabel Aran. Isang sagot kada kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay panang tarabay. Gasa, itibiyang. Agasam man, Ami? Sika man ti kaunaan naibos tila ako na itangal daw Ay ka talaga kasta, Lenny. Saan ka di nga isuti kayat tayo? Ti makalako adagos ken makaado. Sa bagay ngumurayan nak ipaibos ko lang daytoy lako kat agawid tan. Alawanan. Saan ka matapanawan kat? Ay, naimbag taadda ka agayam ko.
Mala, tulungan nakman nga agla ko. Ang mga no si kati swerte. Sika talaga. Katuan. Kan, iti day ta akin na pintas mo, ado ti may ayo agumatang. Iso nga adon ti sokim. Sika talaga. Talaga kasta ti panaglako. No maminsan, ado ti buyers. Ngamno daduma, natumalmat. Wano, ibagaman mo't iti sokim asutor mo, agulpian na mo't tilakok inton sumaruno. Anya? Wan ami, tapno sa anak at taga sana no adda ti mapaglakwam. Mala, yurnos tandagiti nabati alakom. Madamdamalaang, agsarata yon. Justin, iho, mas daawak man kan ka. Apay ka di manen, mama. Nadlaw ko nga na kanayon matan nga da isang put mo anatang kan prutas tunggal agpaili ka. Sigod ba't asan ka akasta? Ni mama talaga. Tilamad madlaw yo. Katuan mat iho. Apay, ada ka di mangmangted kan ka? Awan, ngam adda nga minti kayat ko apaggatgatangan. Kas makita yo mat. Fresh dagita anatang kan prutas. Sa bagay, ngam asino mat nga iti paggatgatangam ako nam. Basta, mama. Ikuyog kan to iji pwesto da. Ala, wan man iho. Kayat kumata makita day tapag tagilakwan itinatangkan prutas. Tapno into nagpailiak, jayak tumatagumatang. Alawan, mama. Namnamaan nyo na ita. Really, Ami? Pudno ka titibagpagam kanyak? Agkasar kayon iti day a Justin? Wen, Lenny, sana ngagang angaw. Nabayag mo't gaya man nga ada relasyon nyo iti day a Justin. Ngam apay adi mo imbagbaga. Mabainak ngamin amang ibaga, Lenny. Apay kumaamabain ka ngay. Rumbang kumaasi papanakkel ka. San ko la kayat amaamuan dagiti kakadwa tayo ije palengke. Amangan ngamin no ibagada pagkukwartak ni Justin. Ken inayat ko laang gaputabak nang. Di mon panunutan day ta, Ami. Kita aman, napudnokan ka. Agkasar kayo pa yan. Wen nga rod, Lenny. Kunak ano saan ang napudno kanyak? Ngam no di mo tagidaksan, mabalin ka di amaamuan no anya trabaho na? Ada negosyo na, Lenny. Isutiakin ko kwa iti kapigsaan a hardware dito eh. Ijay syudad ti main branch na. Kan adapay talong outlet. Ay, sana all, Ami. Aggraduar ka iti kinapalengkeram. Anya? Siga talaga, iho. Apaya di mo imbagbaga a girlfriend mo gayam, di pangalalaam itinatengkan prutas. Amangan nga minudiyo kayat ni Ami, mama. Sanak mat ngagpilpili kat. Ken maysa, kadagiti amin ang nagbalin anobyam. Ni Ami ti kaasitgan itiriknag. Agpaiso, mama? Wen, iho. Iso nga ala, planwen yung arudan ti panagkasaryo. Wen, mama. Amangan no dapay kit di makaagaw ka ni Ami kanyak. Agam, sigurado ka kadi akap-kap na kam ni Ami, iho? Wen, mama. O nasaya at nukasta. Tawans asimrekan iti naistadwa na panagbiag. Awanan ti babawi iti daita, anak ko. Masikugak ko ang Justin. Agpaiso, Ami? Wan Justin, kat agpakuyog ak kumakan ka. Mapantag pa ultrasound. Tapno amo dagiti nasken at tumarag a vitamins ko. Alawan, ket tapno nalaklaka ti panagpa-check up mo, sumurot ka kanyak iti syudad.
ijaytan nga agnaad. At damat niya may sa abalay mi ijay, kat ijaytan nga agnaad. Anya? Wanami, adu nga minti asidag ijay apagpacheck upan. Saan nakasla dito nga adayo ti barangay clinic? Saan ka di amasapol a binulan ti panagpacheck up ti masikog? When, Justin? Iso sumurot ka nga ruden kanyak. Kat no kayat ni tatang, ikoyog tamutan. Tapno adakan kaduam tunggal rumwarak. Damo mat, makumiko makiti negosyo tayo no daduma. Alang arod, sumurot ak ijay syudad. Kantap no mapagserbian kamat nga asawa. Itugot na kagaya man ti asawam ijay syudad anak kaw. Wen tatang, tapno nalaklaka kano ti panagprinatal ko. Sa bagay mat ket di tapno saan ka marigatan. Ngem annadam ti bagim ijay di ka unay agbambanawg. Nang runata damo a panagsikog mo dayta. Wen tatang, di kay madanagan. No nga ta sumurot kayo ngamin kanyak. Sana bale, tati asawak mat amis mo tinangibaga. Saan anak ko? Agtalikak mo't iti asawam. Kan may awan mga sikaso iti talon tayaw. Kan dagiti taraken ko ading wine. Amumat nga isulaang ti pagkukwartaak. Alawanan tatang. Ngamsan kayo amadanagan. Pauitan kayo iti kwartayo. San mata naimot ti asawak? Sandak nga obligasyon. Iso adidak pagparikutan. Kabaala kabiyagan ti bagayk. Tiket di pa nagpamilyayaw ti panunutan yaw. Agurnong kayaw para ti masakbayan yaw. Anya ka mo't tinami. Aging gaita, di mo pa nasursuro ti panagbiag dito syudad. Pasensya kan Justin. Talagang amin anay ruamak ija probinsya. Saan na bale, tadudwa talaang mat dito'y balay. Anya, jak kayat ti kasta klase ti panagbiag. Isumot lang iso ti lutlutom amakan. Apay, awan ka din ti ammom aluton. Awan ka din ti ammom adaddo maarisipe. Justin? Saanan nga iji probinsya ti ayan mo? Ag-take out ka no mabalin. Mangkita kay ti dadom agatangam numapan ka iji market. Pasensya kan Justin. Di talang amin kaasit ganatirse na ti paggatgatangak. Marigatan akmatan amapan iji market. Nang runa ta jeep mati pagluganan. Kasla marigatan akong nga aggaraw. Gaputa dumakdakkelan ti tiyan ko. Sana day ta ti rason. Kan mabalin ka ni? Surwam matag kawas iti daduma. Saan la day ta jogging pants wano bestida? Anyan to ti kunaan nag iti makakitakin ka? Pasensya ka na talaga, Justin. Talagang amin akomportable ak iti daytoy asuot ko. Sana bale, inton makapagpasngayak. Saanan akastoy dagiti suot ko. Justin, agyaming tayo mamuti di balayo. Ijay latan bar pare. Wano saan ijay apartment mo? Makauma mo ti apartment ko pare. Ijay latan balayo. Taurag patpat nagtayo nga ginam. Sana bali Tadakkel mo di balayo. Sana may istorbo ti asawam. Ijay latan ruar ti paparantayo pare. Ijay latan balayo pare. Tapno mapantayan mo't lang ti asawam. Saan ka di ako nam amasigog? Pare. Apay ka di pare. Kasla saan kami awil kami di balayo Weno agamak ka. Mga no agawin mi ti asawam. Sika talaga pare. Naganun timbaga. Lawanan. Ijay tayo nga rudan balay. Ano sa niyo kastoy ti balay mi anasang petan niyo? Awan mo ti pare ko ta. Naurnos ti balayo.
Nalaing mo ni pare Justin na ng pilit inasawa na. Anya, imbag man tayo may kayo dito'y balay. Saan kumakayat ni pare Justin? Ngam pinilit mi lang. Anya? Jakman amo ko ni pare Justin. Kayat na nga ijerwar ti pagjajamingan mi. Kinunakmat ken kwa na, ngawan parikot kanyak no dito'y kayo nga uminom. Kayat ko pa'y tapno sa anak ngagdandanag, no kas jay arabiin, kat saan pa'y nakasangpat. Paumayan ti asawak. Ala, panawan kayo pa'y tapno makapagsasarita kayon. Saan ka na pumanaw? Agsasarita tayo pa Saan na bali? Saan kami pa nabartek? Saan ka na pare Justin? Ala, mapan kan ije silid ami. Inkaginanan. Ha? Sige. Panawan kayo nga rudan. Napintas maggamit sa asawan, pare. Naragsak ka kasarsarita. Ken naimas ti luto na. Naimas na ito yung pasagana mapulutan tayo Kasta? Wan pare, ket agasam man. Mati ka. Insagana na mo't adagos ti pulutan tayo. Wala tayo nyawag kong agluto. Imbagak na agiinom tayo ita arabi Si kamot pare, pinaglutong pa ilaan, ket dakulan ti tiyan na. Apa nga pare, kasla ibain mo mo't tasawam. Ibain mo ta sasawam pare. Ket wan mo't pare, binaybay ampay kung maamakisarsarita ka na tayo Ay nasaanin. Boys talk kunada nga ron. Ala, rugyan tayo kitin ka kinom. Ami, di mon ulitan ti inaramid mo iti addalag iti kagayam ko, ha? Apay, anya ka di tinaramid ko asan anasayaat. Nagturid ka kit din anak isarsarita kadakwada iti kasta alangam? Ure ko maano saan ka lang nakasuot iti jogging pants kan dakkel t-shirt. Pasensya kan, Justin. Inayaban na ngamin ni Paul. Iso anak inistoryakan ko na biit. Nagturid ka ba tanya? Apay, di ka ka dinagbain ka nagiti kakadwami a babae? Pasensya kan, Justin. Sana bale, jakon ulitan pa'y. Ngam, sikaman matidamagag. Apay nga dain kuyog yung babae. Awan mat iti saritaan taday taa. Tikunak, mabalin yu ti uminom dito'y balay. Tapno saan ka nga agawid arabrabi. Ngam saan akaraman dagijay a babae. Apay, agselos ka kadi. Saan la aday tati mapasamak no di mo ornosan day tabagbagim? Talaga adi makkel kay ti probinsya. Anya? Agyamanak, kaputa si marungkar kayo, mama. Kailiw kayo matan. Kailiw ka matan, balasang ko. Ay na, dakkel gaya man, ti tiyan mo. Wen, mama, agpito abulan na ngamin itan. Duwala gaya man abulan ti orayan, agpasngay kan. Wen, mama, apay ngawan ni Justin. Domingo matita. Rimuar mat, mama. Ngam di na imbaga no sa dino ti papanan na. Anya? Aguray ka man, balasang ko. Ha? Apay ka di, mama? Apay akas na tilangam. Kasla sabali. Kasla da parikot mo. Ha? Ay, awan da ito'y, mama. Talaga siguro ang nagbaliw tilangak, gapoy ti sikog ko. Sigurado ka, Amangan mat no ada parikot yo. Awan, mama. Awan ti parikot ko. Wano parikot mi nga agasawa. Ay, kailiw kong tigayim mau balasang kao. Uray siyak nga rod, tata. Kanayon kami nga ag-video call ngam sa balilat tamot at ni makasarita iti personal. Wen nga raw, kanayon mo't lang umawag kanyak, agam sa balilat ta. Nairuwamak akanayon akaduak.
Ngam anyang araw kat adamot ten asawa na. Wan nga rod tata. Ngam apay dayjay. Kasla sa bali mo't tan tilangana. Ngam amangan kit di mo't no epekto laang tisikog na. Kasta aya. Ay kuyugan naktuman inton maminsan. Mapantas sa rungkaran ti gayemaw. Saan kumat nga may nakamalan ti agbiyahe asisyak laeng. Alawan tata. Palpasan mi pa mulmulaan mi agarden mi. Tapno mapantay to sa rungkaran ti gayem ko. Apaman amalpas ti panagmula mi. Apay ka di kanayon kamutan amarambihan, Justin. Saan na bali tagaw awid akmat? Ngam, Justin, among mata masikugak. Apay akasta kamutan. Saan mo pa'y matakabulanan? Uray adu dagiti jakon kabalan nga aramidan. Marigatan akon nga aggaraw. Gaputad akilan ti tiyan ko. Ala, tap na awan mo't may bagbagam. Ayabam ni Lenny agayem mo. Ala anta katulong no kayat na. Anya? Una, tap na awanan ti adu reklamom. Apay nga minakasta kamutan, Justin. Anyamutan. Agsasarunumutan ti awag na ti akatulong. Kitsong batang mamay na pare. Ang mga no importante mo ti bagana. Ang mga nagpagatang langit no anyala dita. Jakmat lamasango. At date mi kaniditas. Pare, dandanin aganak ti asawan. Isardeng yung aminan ti relasyon nyo kaniditas. Anya? Uwan pare, may sakan nga ma. Makirelasyon ka ki di iti sa bali. Adaman ti awag na pare. Sungbata mo. Hello? Apay ayang umanawag ka, Lenny. Pasensya kan, Sir Justin. Intaray mi nga min diti ospital ni Ami. Umay kayo kumaadagos. O sige, bye. Pare, adda ka no iti ospital ni Ami. Kit mapantan na pare. Saan ka na makipagkita kaniditas? Awanan ti anak ta, Justin. Uray di ka kumalatan si Mang Sangpat. Ami? Naapiktaran ti sikog ko. Gapo ka dagiti inararamid mo. Gapo iti stress ko. Ngimato ti blood pressure ko. Nga iso ti nang itunda iti miscarriage ko. Kandag iti pan nakabambanog ko. Idi awan pa'y ni Lenny ijabalay. Takasano? Di nakmatulungan iti trabaho iti unag ti balay. No at na jak maramid, agungat ka. Anya? Nasakit, Justin. Anya ka di tinagkurangak. Tapno aramidam kanyak ti kastoy. Anya tinagkurangak. Tapno agbaliw ka namin pinsan. Anya tinagkurangak kas asawam. Tapno agbabae ka. Ammom ti may papan iti dayta, Ami? Wen, amok, Justin. Nga mawa na pulos tinangag mo kanyak. Ngamdya ka mo, no mapakawan-kawan no saanan. Awan matgayam ti serserbim nga asawa, Justin. Di mo kamalatan inas asawa ti anak ko, no kastoy mo't lang ti aramidam. Tatang, lagkari ka ide nga iwanam ti anak ko. Isa si papalubusak idi nagkalay sa kayaw. Impagarup ko no nasayat kang asawa, gam nagbidutak gayam. Binaybayam ti asawam ken putot mo, ket maladingitan ak unay, gaputa awanan ti apukok. Binaybayam ida. Pakawanan nak, tatang. Ikandak pa iti may sagundaway. Jak amaw, no niya ti pangedeng ti anak kaw. Ngam no ita, di kan pagtalkan. Iso nga iyawit ko ti anak ko ita, ta saan pa yan nagsublet ti pigsana.
Kasapulan na tinananaya panagtanggad. Kat siyak ti mangipaay iti dayta. Ang mga numabaybay ang manan. Mama, di na kon kayat ni Ami akasarita. Naamiris ko anapatag gayam kanyak. Isuti ay ayatag saan ani ditas. Bidot nga minti inaramid mo, iho. Nasingpet-met ni Ami, nga maapay-pay laeng anak relasyon ka kaniditas. Aklunak ti kamalik, Mama. Bidot tinaramid mo, Justin. Amumat ang naggapo iti away ti asawam. Nga maapay ngamin apilitem a makigiddan iti lifestyle dagiti gagayam mo. Adim bakkel iti nanamaya pa nagbiag. Well, Mama, aklunak abidot ko na kita. Kaya't ko asulnitan amin ang nagkurangak. Ala, ipakitam ti pa nagbabawim iti asawam. Bareng ipaayan na kapay iti may kadwa agundaway. Ayatem asipupuso ti asawam. Anyaman ti kinatao na, kenno anyaman ti awan kenkwana, ket di mo sapulen iti sabali a tao. Papagayam, ditan ti nagibusan ti maisapay a pakasaritaan, dito'y drama tayo. Gasa, iti biyag. Isagsagot ka na kayo ti Dance Ilocano YouTube channel. Agyaman kami, iti ingkay, Panang Tarabay.